Incho murigereria na gukwanirira ndonsia soberete karonande chiaragire Isano na Ibere karango kumanyanga na araria ya agenderete gwatika asenchira yobwenge egeroche ko yanyora kiguchokora genseyemo asenchira yoboikiranu gendera kurigereria Ndizi TV nero bwansugo mugusi naboigo nabogotobwatia wetera senchira ya Facebook buna Ndizi TV News naboigo enchira ya YouTube Ndizi TV News naboigo enchira ya Twitter to baisa gotigwa magega nabogoto tweet @Ndizi TV News na iranire egere kumanyenga na araria ya gusina kwariganirie asomo basobono nje nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita abangina nigo baburiwe wesokia na gusira abangina bamwabo bali bakurigiye birogo ao asobochori bwo cyakorekana alitiko gosobochori bwo cyakorekana omwako oyoiga kaokwana negetaseni kya Ndizi TV oyo kurigia ekergo kyobo women rep ase county ya Kisii Dorothy Mamwacha nigo bona aburiya abangina wesokia sobonge na gusira abangina bamwabo Amayia Dorothy Mamwacha Koligindo Women Rep Kisii County as a party ya UDA aba gusiba minto nalko batebi ichama kera tokonyo bono iga ni wheelbarrow UDA nere go form the next government nale go saba bantu aminto mo register moja as a party ali amabagaya iga kere government yakoba twenyole tolime ya serikali twenyora isiko nale go saba bangina toikire season yechikura abangina nchu to support abangina baminto ali toranyale okonyo abangina nchu toende nomination twakira abangina baminto chikura whether no MCA whether no MP whether nechi governor bakoligina bono tubwatere chotundo to support abangina baminto abagusina abantu bomolembe ntu abagusi n'abantu to kora development tutataite ibintu bito bisaligo nale gusaba politicians bono bachakire campaigns abana baitumba bwata matema tubwata barwire chinyakitali covid nero nale gusaba abantu baminto mokole campaigns cheino no molembe burukano moya rentaga whether mole chipati mole tokole gasiamo kwa upole kwa amani obotugi bwechombe nigo boirire meri asorogongorwa Gusii kolende asomole mibikundo era nigairire nchire ngao abwasa chakire gotuga obotugi bwechimboli chamabere asensemo ya Lianyamwamo ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii Amayia Chinsa Isano bikundo muno mama eteno mu bugyo apart from uko bugyo bokano nimbwate saidaso yo gukora obotugi bwechimboli nando ubwa nkonyire mono kubwa mono nkorosi chibesa chinyinge kurwa se chimboli kubwa uri otugete chiombe ukagerete nga chiombe na chichoka chibwata chibesa chimboli chibwata chibesa mabere mboli siringi 200 lita ukarekonia mabere ng'ombe lita siringi 40 siringi 50 igo chimboli ne chingiya kubwa chiombe no moyega bwo kumubekera egutwa William Mbaka nigo gendererete asensemo ya Kioge oyo kurigia ekerugo kyobo governor se county ya Kisii Chris Obure nigo bona mochorire William Mbaka uchakoba mokonyoye asobochori buri bosio muri kito Steven Ndemo no ara sensemeyo akurigia roboti oru rochiko gochera senchera yobo ikiranu kolende aya naragendererete asensemeyo ya Kioge no muraibwense omoske Uhuru Muigai Kenyatta nigaikiranire asensemo ya Coast imeyo mobogani oyomo abwase agochagochakia bene na kuigora omorobeli umanyekanete buna Health Workforce Conference Uhuru nigore asensemo ya Coast asegeka kia matuko atato abwase omorobeli oyo ogochagochaka litkolia rero oraende guika egeka kia matuko atato alebosio ekerenga kyo morobeli oyo no gochagokonya gosogochakorwa libaga elia banyagitari gosaba bwatani bo bachenu banyare konyora maigerio
ase ogochagosira omoroberi omanyekanete buna universal health coverage ase nseto ya Kenya omoroberi oiro bolito osoro oyomo gati yechi agenda chinene inye chia serikali abarai ao gati aba babwatani babachenu nigo bawikirana somoroberi yo ase county ya Mombasa. Magoha nigatebire buna amatemwa ye kirasi gi 12 amona keria gia kirasi isano na isato wana nigabeire ange mwaziri oyo nigatebire buna amatemwa yo abeire tayare na nigo aroserigwa isiko yense ito ya Kenya eligoche guikirania ebirengo bya matemwa aliaganeirie imense ito ya Kenya. Magoha nigo boigo abaganirie aborokia amona aborokiwa kubekomokia bosie bwa matemwa manene aguche gokoreka umutinyo gocha. Do you think you and me and our relatives are ready to print exams in Kenya? Do you think so? It is coming. Once CBC takes root, it will be done because the premiumness of the examination will have disappeared. The child will have gotten 60% on assessment. That child, you cannot sit on him. So maybe that time you can say, okay, for the 40%, let us sit here. I want to assure the outflanked counties not to worry, because we have instructed Kenya National Examination Council to ensure that schools that are far flanked and within a certain distance, the children will be allowed to sit examination in their own interest. So nobody is going to allow children to trek for 5 kilometers or so, or 10 kilometers to go and sit exams. No yo kabeire omobunge bwensemo ya Dagoretti South ime county ya Nairobi aserieta Dennis Waweru nikobona chakire kumwakira ekoko omoraiwe kiama kia ODM Raila Odinga abwasate birobono chinga kicheikire Odinga abwenerete gokinya Kenya amona uchumi na boigo ebi amagenderero. Waweru nigatebire Raila nero isaine gosukia Kenya waika ase birengo byeigoro. Wakora angrolising ama baba. Unataka wakora makaburi ama baba. Unataka wakora wa COVID ama baba. Kwa hivyo baba, nataka kukuhakikishia sisi watu wa Dagoretti, laja Dagoretti iko locked. Na Dagoretti yote ni yako. Na asubuhi na mapema tutakupatia kura zote za Dagoretti kama mwenzetu kutoka Dagoretti. No mawaziri gosoma konyi bo mawaziri ogenda omaswati Beatrice Elachi nikobona tuguteirare omoroberi bwo mokonyi bo moraibwense Dr. William Ruto moroberi manyekanete buna bottom up economic approach model abwasate bire buna moroberi oyo toli na kerengeki ya saba Kenya na tobwati monchoreri andonsi asaba Kenya. Mimi nilipoomba kura waliniambia uko kwa chama mbaya. Leo nimekuja na ile waliniambia nifanye nini? Tutakanyaga hawa magaidi. Watu wamekula stima, watu wanakula avocado na wanatuambia hapa bottom up. Hakuna kitu kama bottom up. Bottom ni sisi, top ni yeye. Rais wa kuuza avocado, rais wa kuuza umeme, rais wa kuuza chicken. Na vitu yote ile mwananchi anafaa kufanya. Tuko pamoja mpaka hapo. Tutatembea na baba. Tutatembea na baba. Mwanchu muligereria nara yukora semesa ya mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere kolende tomo cha kumera na inche chikora nande Chinsa ikomi nchi kumanya yomo na yanda mange pia mano wachora kuligereria Ndizi TV nero wansu ubomogusi. Mwanchu muligereria tibwe babuna egetaseni kia Ndizi TV ge kubwaterana no mabaganyo o Camel Park mbaleganetie omorobiri omanyekanete buna obwali ubomogusi abwase wasabire onyare konyara gukwenyorera eticket yao ya chilingi chimeisano choka egernayo chikomanya igoro yobwali bwomogusi ritukoneria ijuma chitariki ni 11 omutinyo yoiga bible number nigere 729
1305 abuna okogora eticket yago nayo totiwe isiko asomorobeli oyo iga obwali bwo magusi rituko nelia ijuma chitariki ni 11 pia mana sana tumira nabo kolende chikoraga 10 na ndenkoira nandigo chega semesa ya mangana maya bia mana sana omusai Jmo aso kubeka chibicha na mariogi aikerero mancho murigereria asenchera yoboikirano nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon kurbogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwensu Bwomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache